Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъги адаб цӀунулездасан рукӀизе. Амма суалал рукӀуна гӀемер, гьеб хӀакъикъиябищ, хӀакъикъияб гуребищ, гьелъул анализ гьабунищ, гьабичӀищинаб. Нилъеда лъазе ккола, хириял вацал, гьел азгьарал абулеб жо хӀалал-хӀарам жиндалъун чӀезабулеб шаргӀияб хӀукму гьечӀеблъи. Нилъеца гьеб куцалъ гьелъул анализал гьаризе. Ва нилъедаги лъазе ккола цо жо бугодай гьечӀодайин абун бугеб заманаялъ, нилъеца адаб гьабун нилъер хвезе жо букӀуларо, гӀаксалда нилъее пайда букӀун гурого. Нагагьлъун нилъеца адаб танани, доб жоги хӀакъикъияб букӀун нилъеда тӀадеги щиб рещтӀилеб. Гьелъ Аллагьас вализаби рахчун тун ругила гӀадамазда гьоркьор нилъеца цоцадехун хӀусну занну гьабизе букӀизе. Нилъер цоцадехун берцинаб балагьи нилъер букӀине, гьелъ ажру, кири гьеб буго инсанасул ният халабун букӀулеб жо. Нижедаго бихьараб ккола Къайлуби абун чияс, ШафигӀи мазгьабалъул бергьарав гӀалимчияс Навадир абулеб тӀехьалда хъвалеб къиса. Цо рохьов гӀумру гьабулев вугев чиясухъе разбойникал рачӀула. Гьанже гъол разбойниказ абула, жалила мужахидал ругила Аллагьасул нухалда ругел абун, гъов чи гуккула гъозха. Гъов чиясила гъозул хӀатӀал чуранила, квен гьабунила, хъулухъ гьабунила, унгого рагъул майданалда рагъулел гъазизабазе гьабулеб куцалъ. Хадуб цинги гъол улаго гъос гъозда абулеб буго: «Лейла, нуж Аллагьасул нухалда ругел чиги ругила, гьагъав жиндир коляскада вугев, гьагъав васасе цо дугӀа щейила гьабулареб, Аллагьас гьагъасе вилълъине къуват кьегин, сахлъи кьегин», – абун. Гъоз дугӀа гьабула цинги, гъов эменги аскӀов, асда гъол гъазизабилан лъаласул ният бугеб, хъулухъги гьабун бугеб. КъватӀире щведал ал релълъан хъугьун руго, нилъеца гъосие гьабураб жо бихьанищинаб. ТӀасияб соналъ гъодинанго гъуре гъов чиясухъе ккедал гъов лъимер бекеранхъдилеб бугоанил. Аб кинин абидал, гъос абунила доб гъуркьисала нуца гьабураб дугӀаялъул баракаталъ хьвадани гъов лъимерин абун. Гъоз ав махсараде ккуниги асул ният кин букӀараб? Асул ният букӀана гъол хӀакъикъиял гӀадамалин абун. Нилъеда лъазе ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асарал хӀакъикъиял ругониги, игӀтикъад чиясул гьечӀони гъосие жо букӀулареблъи, амма асарал хӀакъикъиял цинги гьечӀого игӀтикъад бугунани, гъов чиясе баракат камунги толареблъи, кинабго жо буго рукьуда бараб жо.